Azul fell-awen, merḥba yes-wen si la chaîne Cuisine Kabyle. Ncallah aql-iken bxir. Ass-a ad partageɣ yid-wen la recette n meskučču s lyaɣurt. Donc ad ḥwaǧeɣ, di sɛiɣ sebɛa tmellalin. Nekki lmul-inu d ameqqran, tzemrem ad txedmem tlata neɣ rebɛa maximum. Ça dépend lmul-nwen daɣen. Sebɛa tmellalin. Daya xedmeɣ-d tlata les pots yaourt n Danone, le goût banane. Taya. Donc, s les pots-ya kan, ad tweznem s-isen, mačči s les grammes, s les pots-nwen. Donc, ad ḥwaǧeɣ daya, sɛiɣ tlata les pots yaourt n Danone, le goût banane. Daya, ad ḥwaǧeɣ lpo d uzgen n zzit. Ad ḥwaǧeɣ daɣen sin, tlata les pots yaourt n sskeṛ. Tzemrem ad txedmem sin kan neɣ tlata, ɛla ḥsab akken i tebɣam, ma yella tebɣam ad yili sucré neɣ xaṭi. Ad ḥwaǧeɣ snat tcekkarin n xmira n leḥlawat. Akkaya. Daya sɛiɣ 300 gram n farina. Kenwi daɣen ɛla ḥsab n farina-nwen, ma yella tsett belxef neɣ xaṭi. 300 gram n farina. Tura ad bduɣ ad xedmeɣ waḥid tmellalin-aya, ad xedmeɣ sin les pots n sskeṛ. Ad d-rnuɣ yiwen. Waḥi tlata les pots n lyaɣurt. Hataya, ad t-xemmeɣ lwaḥi. Tura ad t-rwiɣ s lbatteur, tin yesɛan lbatteur. Akka. Neɣ ad terwi, tin yesɛan, tzemmer tin yesɛan lbatteur ad texdem s ufus-is, yeɛni s tɣenǧawt kan. Tura kayen ad t-rwiɣ, ḥaca ma ilaq ad yeqqel, yeɛni d acebḥan, la couleur-ines ad teqqel d tacebḥant, u ad yernu ad idubli deg le volume. Hataya amek i yeqqel, tili ibeddel la couleur, yeqqel d acebḥan. Tura ad s-d-rnuɣ lpo d uzgen n zzit. Lpo, ad teččaremt yeɛni ama d aqemmuc. Ad rnuɣ azgen n lpo. Hakka. U ad rnuɣ ad t-rwiɣ. Tura kenwi ma ternum akka i zzit-nni, ilaq ur tḥebbsem ara, yeɛni ilaq ad tkemmlem ad terwim. Hakka, ad t-rwiɣ daɣen 5 dqiqat. Hataya, tura akka yini, ad s-d-rnuɣ lfarina cwiya cwiya, ad s-d-rnuɣ la levure-nni, la levure chimique. Ilaq ma s-d-txedmem, ilaq lfarina, swa ma yella tkemmlem s urubu, ilaq ad txedmem s leɛqel kan, yeɛni la vitesse-ines ilaq ad tessenqsem, wa terwim s leɛqel kan bac ur tettruẓ ara, yeɛni timellalin-nni, wa ad yeqqim akkenni xfif. Sinon, tzemrem ad txedmem s ufus kan, ddmem la spatule neɣ taɣenǧawt, ad terwim s leɛqel kan, ssifsawen-d akessar. Tura akka ya. Akka, ad s-d-xedmeɣ lfarina. Ad s-d-rnuɣ la levure-nni. Snat la levure chimique. La levure, lfarina-nni safeɣ-tt yakan. Akka. Ad t-ǧǧeɣ ad t-rwiɣ ciṭuḥ ciṭuḥ. Ma yella teẓram belli akka yini le mélange-ayi ibeddu yettaẓay, ur ternut ara lfarina. Ilaq ad yili bezzaf xfif, u ilaq ad yili daɣen bezzaf yeɛqed. Tura mi t-rwiɣ, yeɛni ilaq ara, akken i d-nniɣ, lfarina ma tessernum-tt, ilaq ad terwim s leɛqel kan, swa ad terwim s urubu, neɣ ad txedmem s ufus-nwen s la spatule kan neɣ taɣenǧawt. La pâte-nni ilaq ad tili bezzaf teɛqed daɣen. Siyit ur tettaǧǧam ara les grumeaux. Twalit amek ad tili. Nniɣ-awen la pâte-nni ur ilaq ara ad tili bezzaf teɛqed. Akka, ad tt-id-xemmeɣ, sɛiɣ dihin lmul. Lmul-ayini xemmeɣ-as papier cuisson. Mbeɛd leryuf ad as-txemmem cwiṭuḥ n zzit. Taddmeɣ ad xemmeɣ la pâte-nni ɣer da. Akka. Ad t-id-sewweɣ deg lfur, 180 daraǧa. Tura ilaq lfur-nwen neɣ lgaz-nni ilaq ad tceɛlemt 10 dqayeq à l'avance. Yeɛni 10 dqayeq uqbel ad txemmem lkayk-nwen, yeɛni bac ad d-yeww. Yezmer ad iṭṭef 30 dqiqa, neɣ yezmer ad iṭṭef imi d 45 dqiqa. Akka. Wa d-qqleɣ umbeɛd ad wen-d-sekneɣ amek i ilaq ad yili. Akka. Ataya, tura nekk yeṭṭef-iyi 40 dqiqa bac yewwa-d. Xemmeɣ-as sufella ciṭuḥ n la confiture d lkawkaw. Tura kenwi tzemrem ad teǧǧem akken, neɣ ad tdikuṛem akken i tebɣam. Ataya. Ma teɛǧeb-awen la recette, ssutreɣ-awen like, partagez, abonnez à la chaîne ma teɛǧeb-awen. Yegra-d kan ad wen-d-iniɣ tanemmirt, ar timlilit.